Hello, Ma! Happy birthday sa'yo! Senior ka na! Sana nagustuhan mo yung munti naming sorpresa sa'yo. Mag-iingat ka palagi. I love you. Mahal ka namin lahat, Ma. Happy birthday ulit. Bye! Ma, happy birthday. Wish ko sa'yo matupad at ang wish mo. At love ka ni Bongbong, ni Chiclet, at ni Dax. Mide, love you. Happy birthday po, Lola Mile. Birthday, Timile. So, si Mama, kanilang dalawa. Happy birthday. Sana maging maayos ang birthday mo. Happy birthday ulit, Ate Mile. Emily, happy birthday. Many magpaka-saya na lang tayo. Kalimutan na yung problema. Matanda na rin naman eh. Happy birthday. Hi, Auntie Emily. Happy birthday. Wishing you good health and long life from all of us here in US. Happy birthday. We love you. Stay kind. Stay Happy birthday, Emily. Happy birthday, Tita Mindy. Hello po, Lola Emily. Happy birthday. God bless po. Ingat palagi. Palusugan ta, ingatan. Bye-bye. Sorry. Meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Hi Tita, happy birthday and enjoy your day. Happy 60th birthday. Enjoy your life and ayun, enjoy lang natin yung mga buhay natin. Always take care and be happy. God bless. Happy 60th birthday, Lola Emily. More birthdays to come and good health. We love you. Happy birthday, Lola Mile. Happy birthday, Tita Mile. More birthday to come. Love you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday po! Pinis ka na lagi. Hello, happy 60th birthday. God bless, ingat ka palagi. Happy birthday, Ate. I wish to you so many more birthday to come and good health. Happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday, Neng. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Thank you, sana. Ate, lechon paksiw lang! Thank you po, sana madamo pa ka birthday ang mga mutsi mo. I love you, Neng. At sana ingat kayo lagi dyan. Good health lang. Lagi lang mag-iingat. Happy birthday. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Lagi na yan. Sige na. Happy birthday. Next birthday mo, Neng. Okay, skin ka na, Neng. Kalito mo lang kami lagi, Neng. Happy birthday. Happy 60th birthday. Ay, 6. Enjoy lang, lagi. Happy birthday ulit. Sana masaya kayo sa birthday mo, Neng. Neng, happy birthday, Neng! Happy 60! Ay, 60 ka na pala. Sige, go lang sa buhay. Neng, ano handa na? Ha? Ano handa? Sana ang handa mo ay mag-reflect dito. Ay, simple lang. Happy birthday, Tita Melita! More birthdays to come! God bless you! We love you! Let, 60 ka na, pero wala pa sa itsura na senior na. Guwapa magyapon ah. Daw wala lang kakatigulang. Happy birthday sa imo. I love you.
birthday sa mabuot ko nga pakaisa, mabiniligon, mapapinalanggaon sa iya mga pakaisa. Salamat sa mga bulig mo sa amon sa arak pa kanida. I love you, I miss you. God bless sa imulit. Thank you, thank you. Hello nang happy birthday sa iyo and mag-ingat lagi. Enjoy your day. Kita-kits. Hello Rit, happy birthday. God bless. Sana marami pang birthday darating sa buhay mo, Melita. Enjoy lang, enjoy your birthday. Happy birthday. See you soon, Melita. Hi, see you soon. Good morning, happy birthday. Thank you evening sa tanan mga na mabulig kay Shine. Pagkabay pangatagaan ko pagkid sa malawig ang kinabuhi para madamo pag hindi matao ang mga mabulig kaming. Liwat happy birthday. Di pa nga masadyadaan paghahiwat mo sa mga party. Thank you. Happy birthday, Liwat. Hi, Tita! Happy 60th birthday sa'yo. Wish ko sana umabot ka pa ng 100 years. Char! Thank you po. Thank you ng marami kasi kinupkup niyo po ako dito sa inyo. Yun lang. Salamat ng marami po, Tita. Happy birthday. I love you. Happy 60th birthday, Nay. Happy birthday, Bulay. Painom! Birthday to you. Happy birthday, Nanay. Happy birthday po, Nanay. More birthday and good health po. Love you. Happy birthday. Birthday Lola! Sana po tumagal pa ang iyong buhay. Tapos magkaroon ka pa ng magagandang kaarawan. At apo. Katulad ng iyong mabait na apo. Mabait ba yan? Ay nanay, happy birthday po. Sana marami pang birthday ang darating sa'yo. Tapos, syempre, tawag na to. Sana mabusog din kami sa handa mo, Nay. Joke lang, happy birthday po. Happy birthday po. Hi Nanay, happy birthday po. Thank you at kayo ay biyaya sa family namin. Kayo po ni Tatay at ang buong pamilya niyo po. Salamat po dahil kayo ay blessing na dumating sa pamilya namin. At patuloy nga po kayo maging Lord ng mahamang buhay, good health at maayos na relasyon sa family niyo. Salamat po, yun lamang po ang aking prayer para sa inyo. Thank you po. Nanay. Hi, Nanay. Hi, Nanay. Happy 60th birthday. Happy birthday, Nanay. More birthday to come. More birthday to come. Oh, more birthday to come. Ingat ka palagi, Nanay. And be safe parate. Marami pong salamat. Happy birthday. Happy birthday, sabi ni baby. Sakto paalis kami ngayon. Greet ko muna si Ate Emily. Happy 60th birthday sa iyo, Ate Emily. Sana maging malusog palagi ang iyong pangangatawan. Higit sa lahat, mabuhay tayo ng matagal. Happy lang palagi. No stress. I love you. Happy birthday, Emily! God blessing. God bless always. Good health. Malakas palagi. Hi, May! Happy birthday! God bless! Always take care! Mother, hello! Good morning, good afternoon, good evening. Anumang oras matapat ko ang pagbati ko na ito para sa iyo. Ayan. Happy birthday sa iyo, Mother. Ayan, wala pa akong ibang hihilingin pa kay God na naway mas maraming birthday pa ang dumating ko para sa iyo. Mas malusog at mas malakas na pangangatawan ko. And then, mag-iingat po kayo palagi.
happy birthday! Ayan, sweet 16 ka na, mother. So, ayan. I love you, mother, and thank you so much. Bye-bye! Happy birthday, mother! I love you! Mwah. Happy birthday, Lola Emily. Happy birthday, Ate Emily. God bless you. Sana bigyan ka pa nila mahabang birthday. God bless you. Buhay mo. Tsaka, pagpalain ka ni Lord. Umabot yung buhay mo. Tsaka, marami tayong pagsama na paninda. Pagtinda natin, tinda na siomay, kahit ano, kahit doon umuliya, basta lagi kang malakas. Ipipirig kita palagi. Salamat. Salamat sa Diyos. Love you. I love you. I love you. I love you.